Hello BL fans and welcome back to yet another video here on the Wide World of BL. I am Aaron and we are reviewing the official pilot for Low Frequency today. This is a very highly anticipated BL. It's only going to be 8 episodes, which is sad. I know. We're all saddened by it. But it is starring Ping Gantapat from The Tuxedo. If you guys remember The Tuxedo, he played Taween, which quite an adversarial role, which I love. He's going to be playing the role of Tams, a famous actor whose body's laying unconscious in a hospital. So this follows the story of Mon, who is played by Guitar Sari. And so he's a spirit seeing sort of interior decorator. And I'm kind of interested to see what it's going to be like. So without further ado, let's get into the pilot. Now, I will have a link to the pilot in the description. I will also have a link to 9NAA Productions as well. If you are not subscribed to them, please go and support them. It is a wonderful production company. They are putting out some wonderful, wonderful BLs this year. I'm excited. Without further ado, let's go.ม่อนมาอยู่กับเราเถอะเราจะได้เล่นด้วยกันเหมือนเดิมไงไม่รังเกียจเราเหรอไหนบอกว่าจะเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมไงม่อนโกหกม่อนโกหกฝันแบบเดิมอีกละผมชื่อม่อนครับ ตอนนี้ผมเป็นมัณฑนากร ผมค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูง แล้วก็มักจะรักษาระยะห่างจากคนรอบข้างอยู่เสมอ Oh, he's adorable. จริง Why do they look so ๆ มันเริ่มจาก cute? ปมในวัยเด็กของผม หลังจากผมเริ่มเห็นวิญญาณทำให้ผมแยกระหว่างคนกับวิญญาณไม่ได้ จนเริ่มมีปัญหา ผมเลยไม่ผูกสัมพันธ์กับใครถ้าไม่จำเป็น จนกระทั่ง พบกันอีกแล้วนะคะกับรายการเรื่องจริงวงการบันเทิงอัปเดตข่าวสารที่เป็นเรื่องน่าจับตามองครับเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุ รถยนต์เก๋งสปอร์ตสีขาวหมายเลขทะเบียน3กย4544เสียหลักพุ่งชนต้นไม้บริเวณถนนเลี่ยงเมืองเจ้าหน้าที่กู้ภัยและเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะจึงรุดเข้าตรวจสอบเมื่อไปถึงนะคะก็พบกับนายธินภัทร ธนาธิการหรือน้องเทมส์นักแสดงหนุ่มชื่อดังได้รับบาดเจ็บสาหัสลำตัวติดอยู่กับพวงมาลัยเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะจึงนำตัวนักแสดงหนุ่มรายนี้ส่งโรงพยาบาลขณะนี้ได้รับ พี่เชื่อเรื่องพรหมลิขิตปะผมก็ไม่เคยเชื่ออะไรแบบนี้ ถ้าผมได้เจอใครสักคนด้วยความบังเอิญเป็นครั้งแรก แล้วเดี๋ยวพรหมลิขิตก็จะช่วยลิขิตให้ผมได้เจอเขาเป็นครั้งที่ 2 Oh, they are adorable together. ผมสัญญากับตัวเองเลย ว่าจะสร้างโอกาสครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 และอีกหลาย ๆ ครั้งด้วยตัวผมเอง Do it. Sorry. You just kiss, do it. Oh god, that would be freaky, wouldn't it? Yeah, because they can hear you. พี่มอน Oh, it's another boy song pop. I love it. And a best-selling novel. He's like pretending not to see him.
น่าจูบใช่ไหม Ooh. นี่ไง นี่เห็นผมจริงด้วย Gotcha. Oh, whoops. เอางี้ งั้นก็ถือซะว่าให้ผมเฝ้าบ้านให้พี่เลยไง โห บ้านพี่อะนะ Cheeky. มีลุงแก่ๆดูแลอยู่คนเดียว จะไปปลอดภัยได้ไง หน่อยแน่ ไอเด็กปากไม่สิ้นกินน้ำนมนี่อาจเรียกใครว่าลุงงั้นด้วยข้ามันก็เป็นแค่เจ้าที่ ยายจะไปจัดสรรชีวิตที่ถูกลิขิตไว้แล้วของมนุษย์ได้แล้ว สรุปผมยังไม่ใช่ผีใช่ป่ะลุง บ้าข้าก็เรียกรวมๆให้เข้าใจง่าย เองกับเจ้าม่อนเนี่ยทำบุญร่วมกันมา นี่หมายถึงว่าเป็นเนื้อคู่กันใช่ป่ะลุง Intertwined by fate. เจ้ากรรมนายเวรซะมากกว่ากำมัง Stuck together like a train crash. พี่ม่อน ถ้าผมฟื้นขึ้นมา ผมขอไม่เรียกพี่แล้วนะ ดังเวทมนต์ Oh. สะกดไว้ โดนตกแล้วหัวใจ ให้เธอ อยากให้รู้ You make me feel like sunshine You You make the whole world smile You are the magic of my life ระวังไว้เถอะเอง เวลาแห่งความสุขมันสั้นนัก ถ้าเองกลับเข้าร่างไป Oh, เองอาจ there จะ he จำเขาไม่ได้ goes. อีกเลย สัญญาได้ไหม ว่าถ้าผมจำพี่ไม่ได้จริงๆ พี่จะทำทุกอย่างให้ผมจำพี่ได้ Oh, my heart. แล้วจะมีประโยชน์อะไร กับการฟื้นความทรงจำของคนที่ลืมเรา He woke up though. รู้สึกไหม อืม You are the magic of my life. Ba-da-da-ba, ba-da-da-ba, ba-da, ba-da. Oh. Oh. Okay. That is just. Wow. Okay. Let's unbox this. That is just gonna be heartbreaking. I absolutely. I mean, there have been so many series that kind of revolve around this whole idea of being able to see spirits, and it's just, that impossible love trope, right? That is just insane. Oh. I'm gonna cry. Like, that legit is gonna be a tearjerker. Like, you are fighting for them. Like, even in this tiny little 5-minute video, you're so fighting for them. You're like, oh my god, I really want this to happen. I want this to succeed. Will it succeed? I hope it does. Oh my gosh. That is crazy. Oh, crazy, crazy. Wow. I just cannot. Wow. Friends, I gotta tell you, that is gonna be. Bring your Kleenexes, because I can already tell this one's gonna be out of this world. Thank you guys so much for watching this trailer with me, or this pilot, I guess, the official pilot. 5-minute pilot, I don't know. I think it's going to be a little more involved than that when it actually comes out. But again, thank you guys so much for the support. Give this video a like. It does help out the channel. If you're feeling generous, hit that subscribe button. I am actually thinking about doing some live streaming, so let me know in the comments if that sort of live podcast is something you would be into. And as always, I will see you guys on the next video. Bye.